Ulumak Chabil Esil Liqaqua Jesucristo, Joysi Baom San Marcos. Kutkiskierre. Ayuqesa chishkonili ruchichoch, uchepokdesiri Chabil Esilal, Jonsut Hurbelchosha. Anita Pabang, Utakubersha, Anta Kole, Autlinkata Pabang, Tatenebachto Wamaxashbe. Aneba Indi Etalil, Litak Utunkrikine, Lite Pabang, Sainkabate Isink Maus Ahmusibeh. Te atinak sa halan atinopa te chapok anti rikin ruke ut kwite ruk ka kreru na kamsing maka te skul te skeli ruk sa spene bijak ut te kirak ratin likakwa Sakacho